ishga yaqin oz kam 200 yigitning jasadi ko'milgan bu do'nglikning bir chetida qandoq turib bir narsaning qimirlayotganligi bilindi. Birdamdan keyin avval ishga qo'l, ondan yuz ko'ziga to'pi aralashgan uyib qolgan bir odamning beshi ko'rindi. U ko'zlarini yo'g'on ichib atrofga vahima bilan qarab olib, ostdan sug'urilib chiqishga harakat qildi. Bir xazodan keyin sol putini so'rgan peti ududiki qirg'oy tuvigacha o'milab kelib, shu yerda yetib qoldi. Bu kecha bo'lib o'tgan boyiqi qirg'inning birdan-bir tirik qolgan shohidi Ansori edi. Muşu kırgın küllerinin biri de, Kumul şehrinin Şamaksut Van ordusu'u tutaştırgan ordu kovuk darvazısı'a kesik başlar silingan 5 kılınlık kapas isip koyuldu. Onun birincisi uzun sakallık ili balkan. İkincisi koyuk burutluk karı bozuk. Üçüncisi kuzu sakallık yadangu çıray saybundu. Төртіншісі сирық сақаллық төмірчі өшір ұста. Бәшіншісі қайырылмы бұрытлық ниязның беші еді. Дәруазының ішкі тәрбіра үштін алты чирік қылышларыны ялың ашылап өткен кешкелерге хум еп қарап тұратты. Адамлары бұ дәруаздың өтіп болғы жілік рәңгір ойы өңіп құдды суғықтың бәдіні шүркініп кетіп атқандек түтірішіп кетті. Bazılar köz yaşlarını yoşuruşka tırışattı. Xotullar yüzüdeki romanlarını tartıştırıp, uşak balılarını yedilgen pedi, kademlerini tizletetti. Şu arada şehir içinden cakarçının katlık avazı bilen can sadası anlandı. Kütek harvı üstüge orundulgan yağış kapas işine bir ayol kişi öğrü turguzup koyulgan idi. Оның беші қапастен шықырып қойылған болып, чуылып кеткен чаштыры юзінің ермені тосып тұратты. Бойныдегі сәнжірінің бір ұшчей қапас шадылыры орысыдын өткізіліп, хорваның шоғдысығы бағылап қойылған еді. Қапасының ішеді, үсті беші топығы меленген ішкі қызжақ дұғды еп ол тұратты. Бұлар төмір қалпының балы чақылары еді. Жұл-жұл болып кеткен тонының пәшлеріні потысығы қыстырып алған чарсақал ғарбе кеш қолыдегі таяқ білен қары өкізінің бейқыныны пат-пат нұқып қойетті. Ғарбының кейнеді үсті бешіні чаң басқан ішкі чиерік қылышларыны елін аштаған ғалда өн тінсіз келу ататты. Ғарбының алдыда қайрылмы қалпақ кейіп қысқы чапан үстінің білінің қары пұлды білін бағылып алған орды жартшысы әр юз қадамды дегедек, қолыдегі мұз жаңны ішке үш қетім соқып жар селіп маңатты. Ай ханнас! Ай авам қас! Алымыдың димаңла! Кейін пішайман имаңла! Кімке ғаң қожамғы мұшт көтірсе төмірдек! Өзі тұрмақ әвлады түрік көрге кірді. Өлімдіңі қаттықан қары күнні кірді. Күтек ғаруа әйгірі тұқай көчелардың өтіп дәруазы сұртығы чықты. ғаруа кәш бұвай шеріклерінің бұйрықы білен ғаруаны дәруазының ұдылыдеге мейданғы тоқтып қойып, қары өкізіні отлатқалы еліп маңды. Базар, алтынлық, Ва шимал тараптыки езылардын келіп, шахар ішіге кередаған, яки шахардын шықып, шу тараптларге бардығаларының хаммиси, ән шу майдандын өтетті. Бу майдан ордының егез рауығыдын қарған кишіге му очық көрініп тұратті. Майдандын өткен кешкелер бірден дарвазығы есіғлық қанлық қапасларге. Бірден орвының үстідегі яғаш қапас ішеді тұрған зорған айла білен қызчақларғы қарап, ұлық кішіктін атты. Тоуа деп яқылларыны тұтышатты. Болып му, құтын қызлар өзіні тұталмай, мешілдап иығылайды. Чериклер болса, ешкенді қапасының еніғі кәлдірмейді. Иығылашқаларға қылышларыны шілтіп, Өлген келді ма? Деп әйуі қылатты.
rahmetli Tömür Xalpinin 5-6 yaşta Basit dediğin bir oğlumu var idi. Onu öldürüp etken oxşamamdı. Xudadan qorxmay, şundaq mı qığanmıdı? Onlar isiydi de nemi günah deymen. Qızıq gella, ula Xudadan qorxamdı. Xudadan qorxan kişize, moşundaq işlerini qılamdı o deyme. Darvaqa rahimsiz ajalning talov quyullari kichkini bosiqnimi bir tal yopirmoqqa o'xshash uchirib ketishga tas tamas qilib otdi. Chunki Tömür Xalpining qatl qilinganligi to'g'risidagi xabar Qumul diyorining hamma yerlarga uxtirilib bo'lgandan keyin Li Shufu bilan Shamaq Sutvang endi Tömür Xalpining tog'dagi hamrohlarini yo'qotishning quyuqqa tushdi va bu ishni ikki qadamga bo'lib birinchi qadamda qori bo'zuq bilan Saypong to'xtining qo'li orqali Tömürning sodiq hamrohlarini yo'qotish. Ikkinchi qadamda qori bo'zuqlarning o'zini ujuqtirish qaroriga kelishdi. Shu plan bo'yicha Li Shufu qori bo'zuq bilan Saypong to'xtiga maxfiy xat yozdi. Bu kunlarda Yang Changzhongning buyrug'iga binoan Bei Wenchao o'rimchiga yetkilib, uning o'rniga Li Shufu Qumulning ombonligiga tayinlangan edi. Li Shufuning qaytadan mundoq deyilgan. Men sizlarning Yang Changzhong bilan Shamaq Sutvangga sodiq bo'lish badaliga 12 tog'ni o'zingizlar so'rishinglarga kepillik qilaman. Ammo Tömürning ilib olganga o'xshash kishilari hayot turadigan bo'lsa, sizlarga tinchlik bo'lmaydi. Shu vajdan ilib olgan boshliq Tövende ismi yazılgan kişilerini derhal tutup gelinler. Andayan şehirge mandıronla. Tömürnün tıkımını kurt ötüş için onun erkek evladından hiç kimini tırk kaldırmanla. Xotun kızlarını derhal şehirge evet birinla. Bu Yang Changzhong canaplarının buyruğu. Li Shufu bu xatni özünün yılıqı yaş mehrimeden çıkarmakçı bulup onunla muşu işlerinin kandak orun dalgalıqını öz közü bilen körüp gelişlimi tapşırdı. Yaş mehrem Wang ordusun birer tongçının hemrah bulup çıkışını ötündi. Şunalı binaen ordudun Qasım tongçi onunla hemrah bulup mağdı. Bu mehrem Li Shufu bilen Qorayda turgan mezgilleri de Basit'ni yaxşı görüp kalgan idi. Basit'ni her körgini de Örümçede kalgan hamıldar ayalının Basit'ka oxşaş bir oğul tuğup yerşini Xudadın tilek. Bolup mu Basit'nin yılıqı bir tal çeçi onun közüge bək mu yıqınlıq görünetdi. Mana əndi, şu kiçikkin Basit mu çoğla Katar'da bu qızılınıp taşındıgan boldi. Qanda kılıç gerek. Sizden kancı balanız ba? Dedi Mehrem Qasım Tongçı'a yolda ketip etdi. Qasım Tongçı egerge kıngırı oltırbılıp tüt balılıq bolğalıqani. Lekin bir arının mu turmağalıqani. Bunun üçün xayır sariqi berib, mazar maşayıqlardan jiq tilgan bolsa mu, hiç qandaq netice çıkmağalıqını eytip. Hey, bu alamda pärzansız ötüdigan oxşayman. Dep könglini yerim qıldı. Mehrem birdem oylanğandan keyin. Xuda yolu da birer savaplı kış kılsınız, muradınız asıl bulup qala. Qasım Tongçi, eğer bunundan keyin perzentlik bolup evladı kalıdıqalı bolsa, her kandak işini kılışkı teyar işgelikini etdi. Men bir gep isim, sır saklaşkı kasem işgelimsiz. Perzent doğurluk mu? Ha, perzent doğurluk. Qasım Tongçi, çokum sır saklaşkı kasem işdi. Mehrem, Tömür Xalpinin Basit degen naresiydi balısını ölümdün kutkızıp kılış neydini etip, Bunundan artıq savab iş bolmaydı. Mən berib, Basitning apsığa itib qoyaydısam, til bilmeydi ekan mən. Qasım Tongçi bu işni qilishga va'da berdi. Ular qorayga kelganda, baxtga yarasha qori bo'zuq bilan Saypong to'xti qoroning ustungi tarafidagi Qizilyor degan mahallaga ketgan ekan. Qasım Tongçi Tömür Xalpining uyiga kirdi. Zo'rxon ayla kichkini Basitni bag'riga besib yig'lab o'ltirdi. O, orda kişiler kıyafetindeki Tongçini görüp korkup gitti. Qasım Tongçi işini yaptı da Zorxan aylığa mundaq dedi. Korkmasala. Mən özlege yoçun bir gepni itip koyğulu geldim. Xalpemden birli oğlu badep anlayman. Muşu ahum balam şu oxşaydı. Özler jığını koyup,
çakkan bu balını közden nere kılsıla. Bommasa, bu naresi dedim mi ayrılıp kaldıla. Ben hudadın kokup, özlege bu gepini dep koydum. Bir kızlardan çıkıp gelse, minin mi bişim gitidu. Kasım Tunçin'i öyden çıkıp gidi ödüm. Ildan bolsun acım o. Zorıxan aylığa kıza tamak ekili vatkan Hüsnarıxan bu natonuş adamını görüp kattık deydedi ve oltırıp kirip ahvalını soradı. Zorıxan ayla hudu bihuş adamdek birden cim oltırdı da Hüsnarıxan'ın tüzüğü beşini koyup yığılaşka başladı ve ahvalını düşendirdi. Hüsnarıxan mu közü işi kıldı. Andın şikayelen basitini kandak kılış doğrusu da meslehetleşip ahır nirin kırığa. Yani Səbərqul bilen ay kızının yeniğe apriyetiş kararıya geldi. Şu akşamı Əli yatarcağda Hüsnarıxan bilen Şerullah boğunun nevrisi 13 yaşlı kali küçükini basitini elip nirin kır tarafı atlandı. Bu günlerde Rəvixan Mumayma alemden ötüp Səbərqul özünün kilini ay kız ve nevrisi Arman Bey bilen yalğız kalgan idi. Hüsnarıxan'dan əhvalını anlap, Zorıxan'a dep koysula, herkes gəm yemisun. Gelin balan bilen işkimizden bir şey aman bolsa, tömür xalpının tuxumunu ola kurtdurtelmeydu. Hüsnarıxanları keçişke aldırdı. Səbərqul onunla karıp, Könlü karı bozuk, ne gibi adındırsa, ne mi derla? Ahtaştaki tukallarını yoklap geldim demen. Yamını kese, bir işke kancı yemen. Hüsnarıxanlar ketkendin keyin Səbərqul ay kızı mundaq deydi. Altın kızım, endi bu yurtta turguçilikimiz kalmadı. Özle razı bolsula, kalmak yurtdağı kiteylim ikin. Mən yolunu obdan bilmem. Ay kız, kumul təvəsidi turuşunun intayın xavüplik işgəlligini düşünüp bu yerden keçişge dərhal koşuldu. Amma... Taşkı Mongolgı ketküçe, biz tarafki kessek yaxşı bulmamdı. Endi bizge minin ilim əskatıdı. Səbərqul bir çağlada ay kızının beşiği kelgen karı güllerini salgan yelgı okurdayını yadığı keldürüp. Eğer ola tonup qasa qanda qılımız. Elnin küçük iken, xuda buyruğanı köremiz. İki gündün keyin, ular basit bilen endili altaylıq bolgan Arman Beyni elip, Bir tüge, işke at bilen yolu çıxdı. Qarı yıl bizmu, ay kızının kürən qaşqısıdın kalmay, dinguklap yolu çıxdı. Qarı bulsuqları kızıl yardım qaytıp gelgende, Məhrəm bilen Qasım Tunçi ulanı iki gündün buyan saqlap turğalıqını eytip, Li Shufu'nun yelgi xeytini tapşırdı. Qarı bulsuq xatının məzmunudun vaqıp bulğac. Ha, əndi, 12 tağ, 10 tısığa, mağa qalıdıqan boldı. Dəb oylab, dərhal işqi kirişməkçi boldı. Səypun toxtu bulsa? Minən tömürünü öltürməkçi bolğalıqım. Lidarım bilən Çingan qocam qımı məlum. Ondaq bolğanın gün, mağı texim o, çoğraq mənsə birə. Dəb terisigə patmayı qaldı da, qarı bulsıqı yardımlaşıb, ili palgan başlıq kişiləni şu kitsala uğurluqca tutqun qılıb, tan bilən tan şəhərge mağdur edi. Andın, qarı bulsıq bilən işqisi Zorıxan aylani. Oğlun kini! Dəb qiynaşqa başladı. Zorıxan ayla bir neçə qaytım huşidin ketküçə. Minin birmi oğlum turmağan. İşki narəsiydi qızımdın bölək balam yox. Dəb turi yuverdi. Bəxtki yarışa xalayıq işçidin onluğun kişilər tömür xalpının oğlu turmağallıqı qıvaqlıq berib. Hey, yox oğlunu bar qılışqa niman çıkıçəb ketsilə. Dəb turvalğandın keyin Zorıxan aylı bilen işke narasiydi kızını kötek harvağı ulturğuzup, öz zırımı yelika Qasım Tunçilar bilen bilen şəhərge qarab atlandı. Onları öz zırıcə Li Shufu bilen Şamaqsudunu ziyaret kılmaqçı buluşdi. Və yana qandaq tapşırıqla başkin demekçi idi. Li Shufu qarı bozuq bilen Səypun toxtının öz ayığı bilen kelgeligini anlap xoşal buldu da, keşik ziyafetki çakırdı və ziyafet davamıda 12 tağ boyuca tümür xalpigi ıxlas bağlıqan yeni kimlerinin barlıqını bir mü bir sorab yezib aldı. Bu ziyafet qarı bozuq bilen Səypun toxtının putkollırgı kişen zancırı çüş bilen ayaqlaşdı.
2 gündən keyin ili palqallar bilan tanla bu ikkeylanningmu beshi tenidin joda qilindi. Qollari orqasiga bog'langan qari bo'soq qari dastisiga qizil shalpar o'ralgan jallat qilichi o'zining beshida o'ynab turgan minutlarda dunyoning nima ekanligini tushunib qoldi. Bosni sen qachiribsan deb xotini Husnarxonning beqinlarga tepib uch oylik balasini bo'yidan ajirtib atganiga pushaymon yedi. Shu kundan boshlab birar oy ichidila kichikkina qumul diyorida necha o'nlagan boshlar kesilib yuzlagan jonlar tirik ko'mildi. Bir necha yuz kishi nomg'a polinib yurtning ustini hech qachon ko'rilib boqmagan ig'ir musibat bulutlari qoplab ketdi. Biroq bu qora bulutlar texmi qattiq bir guldir momining boshlanishidan derak berib turardi. Xatima. Daraxtlar qurimas, tushsimu yaproq. Dunyoning kelgusi o'tmishdan ko'proq. G'apur xola. Darvaqa 18 yildan keyin, ya'ni 1931 yili atiyosda qumul tog'larida yana qattiq guldirmami boshlanib, hoy-toy deguncha butun qumul osmonini g'azab chaqmoqlari qoplab ketdi. Shamoq sutvon bu g'azab chaqmoqlarida kuyib ketguncha o'z izzatim bilan ketib olay deganda qilib 3 yil burun, ya'ni 1928 yili 10 may kuni 81 yoshida u dunyoga ketib oldi. Arqadalar shu yili 7 iyul kuni Yang Changjunning yaqinlari uni bir tal o'q bilan yo'lga selib qo'ydi. Endi uning haybatlik Changjun yomili bilan to'rt burjaklik yo'g'on tomg'isi Gansuluk Jinshurin degan uzun tura qoqir bo'yinga qip qoldi. Yang Changjun tikanlik qo'liga yumshoq palay kiyib tükünü yetişiği sıvaş bilen halıqını pəpilep əlləy etken bolsa, bu uzun dura qalqır boyun kürp pəlləy bilen tükünü tətürüge sıvap, aran durğan əlnin açıqını keltürüp qoydu. Arıslan hürkürəp taşlədi. Bu xəsəplik nida, əni şu güldürmami idi. Onun həyvətlik avazı Şincanın həm yerige anlanıp, həm yerdin əks sadalar yanrap yer cahan titrəpke. Alaqsadı bulup ketken uzun tıra jinshurinning kumul diyarını kanga patırıp etiş üçün kollanğan hem vasitalari. Hatta Yaponiya kurukluk armiya mektibide təlim alğan hərbi mutaxassis Shingsei kumandallıqıda top zemberek. Pronevik, ayırplan bilan kurallanğan və tərkibi qısmada birinci cahan uruşıqa katlaşkan ak orus soldatları bolğan kudretli koşunmu karğı gelmedi. Shingsei xuddi taqqa tumshiqini urib olgan yovuz cho'shqadek parishon holda Urumchiga qaytdi. Bir chaqlarda Temir xalta o'z dindoshlarining Qur'on tutib ishgan qasamlarga ishinib ketganda peshini qiqib chiqib ketgan Yeliqo Xo'jiniyoz Polgon degan yigit shu ketganicha kun pechishga mingayverib ili tog'lar bilan Qozog'iston dalalarida bir qancha yil o'g'lab yurdi va oxir Yiroq Arabistonigacha berib hash qilib keldi. Andi ilaklarini quyuq qora soqol bosqan qapqari qo'y ko'zlari xuddi burkutning ko'zidek o'tkir qaraydigan musha odam bu qaytimqi guldir momining bayroqdori bo'lib qolgan edi. 1933 yili kirgan kunlarning birida tulki quloqchisini chukirib kiyib olgan bu odam bir necha ming kishilik qo'shin bilan Urumchi cheriklarini qo'g'lab Mori dalalariga kirib keldi. U miltiq ovozidan quloqlari solbiyib ketgan yo'g'on to'riq etining ustida o'tirib hamma atrofga tekshi qarab mang'atdi. Bir dala tog' bag'ridan o'tin yudib kelayotgan bir kishiga ko'z tushib qoldi. Yog'oq juvisining ustidan qil org'amchi bilan belini bog'lab olgan bu qaddi qomatlik qora soqol kishining so'lputi xilida oqsaydi. U qorliq tolida cho'nqur izlarni qoldirib o'tayotgan otliq qo'shinning kiyim kechigi chiroy shakli bo'libmi dushanqiliq nutqlarga qarab hayron bo'lgandek yo'lning chetida jim turadi.
Xojiniyaz Haji onun udulığı kelgende salpan kulak etinin tüzgenini tartta da onunla dikkat bilen karışka başladı. Aksak otuncumu közlerini yoğan içip Haji'ye karap kaldı. Haji'nin yürüge neymiş kudur kattık soğuşka başladı ve ıhtiyarsız halda. Ha? Ben seni tonuvatım ango. Sen? Dep taşladı. Aksak otuncu Haji'nin avazını almış bilen dümbüsüdeki otunu taşlan. Aka! Ben! Degenece onun aldığı aksakla büyükürdü. Bu, yılıkı olan osu çılgısıdaki dehşetlik kırgının birden bir tırk kalgan şahidi Ensari idi. Hayacandın titrep gidip atkan kollarının birbirini kattı kısışları. Yenip kucaklaşışlar. Köz yaşları bilen nemleşip ketken mağızlarının birbirine çöpleşip ketişleri karap durgan yigitlerini heyran kaldırdı. Yarım saatten keyin yol üstüge caylaşkan mahallenin çetedeki kiçikini tam öyde, tümür kalbi yığılgıda hayat kalgan bu işki sertaş özlerinin 20 yıllık sergüzeştirlerini hikaye kılışıp oldurattı. Şu gündün başlap Ensari yeni kolugu kural ilip sertke koşuldu. Borandek uçkur can tulpırıgı minip, cungar oymalıqı bilen tarım boyları da çunkur ıslanı kaldırıp, Pamır itekler geçe kılıç oynatıp bardı. Bu çağlada yelikü uzun duran cinşorun Sovet İttifakı'nın zemini arkalık allı kaçan Tianjin'ge kaçıp getken ve onun oranına sörün çıray börgüz bir adam oldurup olgan idi. Bu özünü şıngdu bendap atap 10 yıllık hükümralık devirde derya kanlarını akkızgan Cellat Şıngsay idi. Bırak o küllerde bu yeni müstebitnin beşide Xojiniyaz Haji bilen Macun yığının kılıcı oynap durattı. O, öz beşideki bu işki xavipten tez kutuluş üçün Yapon samuraylardan ögengen cadigarlik neyrini bilen şınlık çıraylık bir ton tikip kiyvaldı ki, bu tonun ilgarlık gülleri, Xuddi altın beylikning tengillerdek parkarap, hatta Stalindek meşhur erbabının müközünü kamaştırıp etdi, onu Macun yığının çangılıdan kutkızı aldı. Sovet diplomatları derhal işki tüşüp, Şıngsay bilen Xojiniyaz Haji'ni dostlaştırıp koydu ve Xojiniyaz Haji şu çağda kurulgan Şinjan özgürlük hükümetinin muavin reisi deb ilan kılındı. Bu, Şinjan zeminide 1884 yılı ülke tüzümü yolu koyulup, top doğru 20 asır ötkendin keyin, Uygurlarga tüncü gittin muavin reislik tekken gün idi. Bu günlerde Xojiniyaz Haji Aksu'da idi. Sovet konsulu Aksu'a berip, onu tebrikledi ve örümcegi berişge teklif kaldı. Haji, tümür kalbi paciyesini esiden çıkarmakaşka, xeyli uzunluca arasaldılıkta turduyu, ahir, Hanzu, Uyghur, Rus tillerde kütülgen tantanilik kapalit şart namısını körüp, 1934 yıl Ağustos'nun otturları da Abdumobil bilen Aksu'dan Örümçege maldi. Abdumobillar 90'da toxtagan günü Ensari Xojiniyaz Haji'nin yeniga kirip, Hoş, Hacaka! Özle, Hudayim'a amanet. Ha? Ben bilen Ürümçü'ye bilip amam sen. Ben yurtkı git olay. Ürümçü'ne tolu köyge. Endi bamayma. Koy bu gittin ne? Ben bilen bilip arsa. Yak, bamayma. Tömür akamlanın kan arlaş köz yaşları bilen. Zeyleşip yatkan kabrisine körmügünüm tüzük. Xojiniyaz Haji'nin yürüki cihadı kılıp getti. Onun kent kaskallık her bir şekkisi bilen tehumu salapet körüngen çırayı da çüşüneksiz bir özgürüş namayan buldu. O, yaksıga general mayorluk altın çen kadalgan Nasran Nebiz Şeris her bir formüsü üstünün bağlavalgan yaltırak tasını kemerini tutkan peti cim oldurup kaldı. Birdemlik cimcitlikten keyin mundak deydi. Ondak bol muğur hıyallanı kılma. Ötüp ketken işla. Şundu ben bilen aramızda toxtam pütülgenlikini bilirsen go. Bu toxtamga çoğun bir dövlet kepil boğa. Hacı Hakka,
Мен ахсудык чигимизди айттым го. Бу тохтам Алланын каламы болган Куран Кәримдими улугму? Энди болды. Өзләр бири васыла. Мен юртымны типи болай. Хоҗа Нияз хаҗи яне ичине тыңшап калды. Şu arada konsul Afrisif başlık erbapları kirip, maşinlarının teyar bulgalıkını itti. Ensari çantozallar işçi de, ürümçi terepki ketuvatkan maşinlarının arkasının uzak kışı karap durdu. Etsala bir sodi karvınağı koşulup kumulga ketti. Enik malumatlarına karganda, o idir digen tağda 60. yıllarının ahırgıcı yaşap alemden ötken. 1937 yılı küzde, Sovet İttifakı hükümeti Hoca Niyaz Hacı'nı Uluğ Öktəbir İnqilabının 20 yıllıqını təbrikləş murasımağı qatnışıqı təklif qaldı. O, yolu çıxışıqı ciddi təyarlıq körü atqanda, bir dala tümür xalpı faciəsi yeni yüzbədi. Üçtildi yazılğan yıllıqı məşhur şərtnami yırtıp taşlanıp, qoşını əllərgici donqı ketken Hoca Niyaz Hacı, Şu yili 12. Öktəbir günü, çoğun siyasi məhbus süpdədə qolğı ilindi. O türmegi taşlanıp bir həbdə ötkəndə, öz bilən körüşkili kirgən baş məhrimi Ziyaudun Alğun arqılıq konsul Afrisifqa. Mən konsul canaplarının sözü bilən kapaletki işinib ürümçigi kəlgən idim. Əndə bu minboğını, dəb eyt qızı vətdi. Konsul Afrisif Ziyaudun Alğunuqa, Bu işten haberimiz yokken, sürüştürüp köreyli. Dedi o, iki gündün keyin bu erbabımı yütkülüp getdi. Hacı, özü bilen tan kolgu ilingan bir neçe yüz siyasi mahpus qatarı da, çüşügeme kirp bakmağın cinayetleri üçün soraqqa tartılıp, karangu kamerda aylar ve yıllarını hasrette ötküzü etdi. Yapon samuraylarının kolu da faşizm terbiyesini körgen şınsay, Әмді Хоча Нияз Хаджини япон ішпіоні деп қиын қыстаққа іліп ататты. 1939 жылның күз күлдіріде Хоча Нияз Хаджиға бір егі чықты. Атты сөкнеден шин пәшмәт кейген бұғдай өңлік бір кіші тәпәккүр үшқылыры еніп тұрған қиялчан көзіріні бір ноқтығы тікіп шын сәйнің кән юрық қобыл ханысыда қолдырыны шылтып-шылтып сөздеп ұлтырады. Өзіні юмшак диваныңы ташлап ұлтырған шың сайның бөрі көздері оныңғы дәшет білән қадылып тұратты. Мән, 8-інші армияның шыңжалы тұрышлық ішпейдеріш орны. Ва, шақсан, елда Чинтенчи оның намыдың шыны жақарлаймын ке, біз феодалық эксплуатацияға ва ерлік милитаристларының жәбір зұлымдырғы қарыш көтірілген дейхқалла қозғылының елбашысы Хоча Нияз Хаджиға нисбеттен мұндақ елсізлік қылнышыға чыдап тұра алмаймыз. Хоча Нияз Хаджиға қылынып атқан адалетсіздік Шинжаңдағы әр милләт халқының арзу үмітлерге хилап. Бу диқанлар қозғалған қылынған иғвагарчылык. Бу біздің сізге үшінші қытын білдірген наразылығымыз. Бу мәселеге салма қаршыңыз лазым. Бу кетерін қылып атқан кісі инқилаби құрбан Линжилу еді. Шыңсай рәңге өнген халды орнидан турды да, күлран көбір көттен тікілген гәләпі шимінің яңчықлырғы қолларыны селіп, есіл қотан келімі үстеді ұян-бұян меңішқа башлады. Бір хазадын кейін қойық бұрытыны сылап қойып. Конкерт ахвал не сілаге хар кеттім етіп келдім. Шындақ болсым о, яны тәкшіртіп көрәй. Дәп гепні өзі өт. 1942 yılın 1. sentabr günü, ürümçi asmını da Amerika'da yasalgan çoğun bir ayrıplanının motorları görkarıp kaldı. Şinsay, özünün hodni Çu Yufan ve başka yıkın erbablar bilen aerodromga çıkıp, xaliti bir mihmanı kütü aldı. Bu mihman, nahayeti puzur giyingen zılvu boyluk çıraylık bir hanım idi. O, Ап-ақ епек пәлей салған қолыны шың сәйгі ұсты өтіп, оныңға ажайып бір ноз кәрешімі білән күліп қойды. Шың сәй ішкіп күліп, тәзім бәжа кәлтіргәч, оны Совет Итпағыды ішленген зим маркылық ұзын қар пикапқа тәкіліп қалды. Бұл ханым, жаңжи ішінің қодыны сұңмейлің еді.
Bir neçe gündün keyin 1942 yıl sentabrının otturlarıda Çin Tanjiu, Mao Zemin, Lin Jilu ve Du Chunyan katarlık erbablar kolga ilinip karangu kamerga taşlandı. Şinjan'da turuşluk sovet kişileri çigirden koklap çıkarıldı. Ende Jallat Şengsay ilgarlık gülleri altın bilgının tengillerdek parkırıp kişilerinin közünü kamıştırıp etken yılgı çıraylık tonunu selip etip, özünün alvasılık kıyafetini aşkaralaşka başlayan idi. Aradan bir yıl ötüp, yani 1943 yıl sentabrida, Çin Tanjiu başlık inkılabi kurbanlar bu Jallat'nın kanlık çangılı da halak buldu. Hoca Niyaz Hacı'nı bulsa, bunundan bir yıl burun boğup öldürgen idi. 1944 yıl yaz beşi. Örkeşlet ekvatkan ili deryası boyuda, güllük karı yeşil duhavı doppa, karı kök bastondan tikilgen yasık şimkastım kiygen koyuk burutluk, hışpişen bir kişi işki yigitine kol tüklü velip salmak kademler bilen kısık paranlaşıp gelip atattı. Bu, Ahmetcan Kasım'ı idi. Oñ tarap tiksi, sen pakarraq kelgen, buğday öñlük közleri külüp durudugan yigit bolup, umu uçuk ätran kovur kotun yasık şim kastım kiyip alğan idi. Onun kapkarı çaşları, kuyaş nurida kunduzdek parkırap durattı. Bu, Abdükerim Abbasov idi. Sol tarap tiksi, kızıl yüzlük, sırvı boyluk bir ofiser bulup, onun meydisedeki ordun medalları bilen nürisedeki pagolları közüne kamaştırıp durattı. Bu, Sopahun Polkovnik idi. Şunda kılıp, Tömür Kalpının oğlu, ilimi hayat işkenden. Dedi Ahmetcan Kasım'ı Sopahun'a mulayim karak. Siz onu özünüz mü köygen mi? Ben köymegen. Hoca Niyaz Hacı'nın inkılabıdın kiyen dadam körüp diken. Dadanın Sovrahun aka Tömür Kalpını mı köygen bulguy mıydı? Şundak, dadam rahmeti yaşayakları da Tömür Kalpının jigitleri arasıda bulgalıkını bizgi hikaye kılıp beretti. Siz ne mi diken bahtlik adam? Dadınız Tömür Kalpının kozgılığını katnışıp diken. Özünüz bolsanız Hoca Niyaz Hacı'nı mı körüp diken siz? Hem de şulanın ızını bilsip, her millet halkının Gomindan eksiyetçilerine karşı milli azatlık körüşüge mu bir kişilik hız koşup hemmege tonuldunuz. Siz ne, yeni bir kitim tebriklesek boludikken. Ama Sovrahun akının itibagalar boyunca Tömür Kalpının kıyafetini bizge tesvirlep verişiniz gerek. Abbasov ressam yoldaşlarını yığıp berdi. Ula hiç bulmağında Tömür Kalpının tahmini sürtünü bolsun mu sizip çıkalaydı. Kandak değilsiz, he? Əpski, mən yazıqçı əməz mən. Mıldıq etiş, at üstüdə qilit çipiştim bülək, heç işini bilməy mən. Hey, qomul naqşılarını itib, ısılınımı qaldız oynaysız qo. Dəb çaq-çaq qıldı Abbasov. Andın Sopahun mundaq deydi. Əgər əpəndim bilən Abbasovnun vaxtı bolsa, mən bir günü komzuvot aman qulub arman beyni başlap gilək. O, Tömür Kalpının oğlu Bast bilen bir öydü çoğun boğan. Bast'ın çıray şeklini elbet toluq təsvirləp bir eləydi. Dadamdan itişçe, Bast dadısıqa kuyup koyğandak oxşaydıkken. Ense, ətili bizni Arman Bey bilen uçuraşdırın. Kazak anıdın tuğulup, onun ağızdı bilen özken bu yigitnin öz ağızdın gepanlaylı. Bu, yaxşı məsləhət boldı. Bayatın, Sopahın Polkovnik hikaye kılıp bəgən helqi səpər qol digən rəhmətlik boğay. Ya ki, Arman Beknin apsi ay qız hayat boğan bolsa, bizge Tömür Kalpə və onun səbdaşları haqqı da teximi köp nəsləni itib bəgən bolatdı. Tömür Kalpının sürtünü sızışma təsb olmaydı. Xayr, ulamı qar yıllanın soğuk qoynuda həsrət bilən aləmdən ötübdü. Amma Kumulda Tömür Kalpilerini köygen bovay mumayla, elbet köptü bela. Ezilgen kumul halkının azatlık küllürümü yıkılışıp kaldı. Tömür Kalpinin parlak obrazi, kumul halkının kalbide
kündek roşen saklanıp turganlıkı tabi. O çağda tömür kalpının sürütünlemez. Biz ötken izlerini mu ebedi kömülmez kılıp evlatlığa kaldırgılı buludu. Bu kiyinkiler için çonkır tarihi savaş bulattı. Şundak. Dep tasdikladı Ahmetcan Kasimi. İşki yandaki hemrahlarını mürüsüdün mehkem kucakla. Tanlık, erkillik ve halkı insani turmuş yaratış yolu da köreş kılgan halk kahramanlarının izleri hiç kaçan kömülmeydi. Bu kömülmez izlani bizge kaldırılan halk tarihini hiç kim üzültelmeydi. Hoddi, aldığımızda ürkeşlep ikvatkan ili deryasının suyunu kıyılıç bilen işki böyle kılıp üzültüş herkes mümkün bulmuganga okşaş. 1984 yıl sentyabr. Örümçi. Hürmetlik radyo anlıgıcılar, yazgıcı Abdurrahim Ötkür'ün Öz namlı tarihi romanı müşerde ahırlaştı.